Pamiarsa, ngranjing masa tenang nyanggra pemilu warsa 2024, samian baga sane mapaiketan sampun pamerkanti antuk nyelehin masa tenang kantos pamargi pemilihan umum. Indike inucap kacihnayang ring sajeroning pamidabdab sane kamargiang olih KPU Bawaslu Buleleng ring rahina kapertama masa tenang. Samian camat ring Kabupaten Buleleng, Dandim 1609 Buleleng, Wakapolres, Kesbangpol miwah angga pers Buleleng rauh antuk ngwangun prakanti ring sajeroning pamidabdab ngamargiang pemungutan suara. PJ Bupati Buleleng Lihadnyana ngaptiang KPU miwah Bawaslu mangdane mastikayang malih ring sajeroning samian pamidabdab pemilu warsane mangkin mangdane sida mamargi antar, optimal saha kondusif. Logistik pemilu rauh anutin galah miwah nyiakayang antisipasi salami proses tahapan pemilu. Selanturnyane, Ketua DPRD Kabupaten Buleleng Supriyatna ngicenin apresiasi kinerja KPU miwah Bawaslu Kabupaten Buleleng santukan sampun sida ngwetuang kahanan sane trepti salami masan kampanye rapat umum. Buleleng sane sadurungnyane dados zona merah ring pemilu rahina mangkin sampun sida mamargi trepti tur tenang. Asapunika taler Dandim 1609 Buleleng anggang ngwedarang pesta demokrasi ring Buleleng mangdane kasokong olih samian baga kramane. Mawinan nenten wantah kramane sida madue kepentingan. Nepet tanggal 14 Februari mangdane nenten wenten krama sane nenten rauh ka TPS utawi milih golput. Tetujonnyane mangda pesta demokrasi sida mamargi anutin tetujon. Komisioner Bawaslu Provinsi Bali Ketut Aryani kantun nguratiang kawentenan APK ring Buleleng ritatkala masa tenang. Pamekasnyane APK sane kafasilitasi olih KPU mangda digelis katedunang ring masan tenang punika. Raris Ketua Bawaslu Buleleng, Carna Wirata mastikayang, samian baga Bawaslu sampun nureksain ring samian paletan pemilu. Yasri Yuli, Bali TV.